それでは、時間となりましたので、ゼミナーを開始いたします。本日、座長を務めますのは、九州大学アジアオセアニア研究教育機構の田中俊則准教授です。田中先生、よろしくお願いします。はい、ご紹介をいただきありがとうございます。皆様、こんにちは。田中です。それでは、本日、大丈夫ですかね。はい。本日第183回のブラウンバックスセミナーにようこそお越しくださいました。最近ですね、ちょっと寒くて風の強い日が続いていましたが、今日はですね、ようやくよく晴れてですね、暖かい春らしい天気となりました。桜散ってしまいましたけれども、これからもですね、様々な野花であるとかツツジ、見頃になっていますので、春の陽気を楽しんでいただければと思います。本日はですね、九州大学学術研究産学連携推進本部から金子康介准教授をお招きして、アントレプレナーシップ教育についてご講演をいただきます。副題は、社会の価値創造に挑む人材の育成です。最近ですね、アントレプレナーシップという言葉を聞く機会が増えてきましたが、一体どんな概念なのか、また、アントレプレナーシップが社会にどのような価値を創造してくれるのか、一緒にですね、皆様と学ぶことができればと思います。ご講演に入る前に、金子先生のご略歴を簡単にご紹介いたします。金子先生は、福岡県のご出身。2014年に九州大学大学院システム情報科学部から博士号を授与されております。同年に九州大学附属図書館教材開発センターの助教に就任され、電子教材の開発に従事されております。2016年にはですね、九州大学のサイバーセキュリティセンターの准教授、そして2021年より現職に就任されており、現在は九州大学のロバート・ファンアントレプレナーシップセンター、通称 QREC と言いますが、QREC にてアントレプレナーシップ教育、研究に従事されているとのことです。それでは金子先生、どうぞよろしくお願いいたします。はい。Can you show my slide? はい、見えています。よろしくお願いいたします。So, good afternoon, everyone. And thank you very much for my introduction, Tanaka sensei. And I'm very honored to have this opportunity to show my activities. And I hope that opportunity to connect to our new collaborations. So, and thank you very much for this opportunity for QAOS members. So I'm very happy to be here today. And my name is Kousuke Kaneko. I'm an associate professor of Robert Fun Entrepreneurship Center of Kyushu University. It's called QREC, and I'm in charge of entrepreneurship educator, researcher, and educational affairs representative at QREC. So today's title is What is Entrepreneurship? Before starting this topic, let me introduce about QREC. So here is QREC history. And so Kyushu University provided entrepreneurship education program for around 30 years. So since 1996, at that time, that department is called Venture Business Laboratory. This is the predecessor department of QREC. And in 2010, Dr. Robert Fun, he is an Kyushu University alumni. He donated Kyushu University and reorganized the Venture Business Laboratory and established the Kyushu University Robert Fun Entrepreneurship Center. It's called QREC. And we provided the entrepreneurship education program at that time. And actually, when I was Kyushu University student, Venture Business Laboratory, it's 20 years ago, but it's Venture Business Laboratory supported our activities. So that support connected to very useful for my career.
So now it's my turn to support my student. So I'm back to Kousuke as a professor and supporting student activity here. So this is a kind of history and relationship of me and Kousuke. And here I prepared 3 topics today. So that is what, why, and how. So regarding entrepreneurship, so the first topic is what is entrepreneurship education? The second topic is why do we need entrepreneurship? And the last topic is how to not teach, cultivate entrepreneurship. I didn't use teach on purpose, but yeah, I'll explain the reason why. So after that. So let's move to the first topic. Why? What is entrepreneurship education? So please imagine. I have one question. So what do you imagine from the terminology of entrepreneurship education? So actually, there are many images about entrepreneurship education. Perhaps you can imagine like education to develop entrepreneurs, or education to develop CEO, Chief Executive Officer, or perhaps you can imagine education to create a company, or education to start a business, or education to be success in business. There are many images. So let's see some examples. So the first example, so first references. Let's see some references. So the first references is from a European Commission report. So they describing about entrepreneurship like this. Entrepreneurship is about developing a sense of initiative and entrepreneurship. It refers to individual's ability to turn idea into action. It's including creativity, innovation, and risk-taking, as well as ability to planning and management project. Sounds interesting. Then, okay, let's see another references. So it's from an OECD report. So they said entrepreneurship education is about learners developing the skill and mindset to be able to turn creative idea into entrepreneurial action. Sounds interesting. And another references is here from UNESCO. So their report shows entrepreneurship education is key to developing transversal skills such as critical thinking, problem solving, initiative, curiosity, and adaptability and communication, which are essential for lifelong learning and the future of work. So perhaps you noticed that actually there is no business keyword here. So entrepreneurship education is not an education how to make a company, or not education for how to start a business, but it's focusing on entrepreneurs' thought and behaviors. So it means to acquire entrepreneurial competencies. So, but one question is here: what is entrepreneurial competencies? So please imagine. So what kind of person is entrepreneur? So perhaps you can imagine the keep challenging what they want to do, even in uncertain situation. I said uncertain situation means
at their starting point, they are not success yet to achieve their goal, or not achieve their goal, or not success in their business at the starting point, but they such an uncertain, even in such an uncertain situation, they are keep continuing, keep believing they are challenging, they're believing their success, and keep continuing their challenge, and finally creating a value for our society. So to acquire such a mindset, entrepreneurial mindset or behavior, what kind of competency do we need? So one famous competency is from European Commission. It's called Entrecomp by European Commissions. They show 15 entrepreneurial competencies divided 3 categories. So let me see that categories. So sporting opportunities, or creativities, or vision, or varying ideas, or ethical, sustainable thinking, or self-awareness, or self-efficacy, and motivation, and perseverance, and mobilizing resources, or financial and economic literacy, or mobilizing others, and taking initiative, or planning management, or coping with ambiguity or uncertainty and risk, and work with others, and learning through experiences. So there's interesting competencies. So they this is one of the example, but very famous entrepreneurial competencies. So I showed this example. And so next topic is, why do we need such entrepreneurial competencies? Should we acquire such entrepreneurship competencies? So because these competencies are very useful or very helpful for problem solving, and it's very connect to these competencies are very helpful to make our innovation and also future creation. To that mindset or behavior is a very essential one to change our world better. So these competencies are very helpful for our society, but more important one is these competencies are very helpful for their career design. So living with ownership for their career, these competencies are very, very important, very essential. So not only for our society, but also individual aspect is both are very helpful for to acquire such a entrepreneurial competencies. So I showed these 3 panels. The first slide, like so now SD is number 4 or 8 or 9, but these competencies are very useful for all SDG panels. So these are basic or fundamental, essential ability or skills for our life. So let's move to the third topic: how to not teach, but cultivate entrepreneurship. So entrepreneurship, the entrepreneurship is an integration of non-cognitive skills. So a cognitive skill, like knowledge or critical thinking, is we can teach. So we can teach knowledge, or we can teach how to think, or a framework or something. So this is cognitive skill. So it's very easy to check easy to evaluate as a paper test. But non-cognitive skill, such as creativity,
or initiative or mobilizing or communication or something. Such non-cognitive skills are very difficult to evaluate. So we can teach non-cognitive skills. So learners need to acquire these skills through their experience. So we provide such a environment. We not teach entrepreneurship, but we provide educational environment to acquire such entrepreneurial competency. So through their experience. So what kind of environment we provide is here. So we cherish student individuals initiative first. So this is very important to doing student initiative activities. So we cherish student initiative, and we support that initiative activities. So there are many mentors here. So actually, we have a professor position, but they are not teaching. They are mentors to support student initiatives. And also many supporters from Kyushu University alumni, Kousuke alumni support student initiatives. And we provide a grant support program, or we provide facilities such as makerspace or co-working space, so student can discuss or making something. And so we're making such entrepreneurial community in Kyushu University and running together in the community and acquire entrepreneurial competencies through their experience. This is an environment of an entrepreneurial education system in Kyushu University. And let's dive in more details how to cultivate entrepreneurship. So here I said student initiative first. So here is student initiative. And we support their try to practice their idea to our society. And they can get feedback through the practicing their idea to our society. So doing such activities, try and get feedback, get feedback. So repeating this loop and testing their assumptions many times. And then through the loop, through the try and feedback loop, they can discover or create their opportunities to connect to new value creation. And also in the process, they evaluate opportunities, they exploit opportunities, and finally, they can achieve new value creation in our society. So we don't put new value creation first. No, not so we are very cherish student initiatives first. So first is from student initiatives and connect to new value creation from the individual initiative activities. So this is a learning by doing process. So doing this process, they can acquire entrepreneurial competencies through the activities. So these activities are connected to career ownership or their happiness, student happiness, and also social happiness and well-being of our society. So students happy and our society happy. So both very win-win situation through the experience. And we picked up 2 student teams we supported in 2024. So every single year, we supported
40 plus student teams every single year. So we picked up very great student teams here. So the first one is Own Fit project team. So this project is for dogs disabled to walk. So it's for pet owner. Oh, dog is also, but a pet owner is also. So this project, in this project, they are developing a system, very fast development and lower cost development for dog wheelchair. So this is a very great activity to support many dogs or pet owners. And a very grand new process to first creation and lower cost creation. So this is the first activities. So very good activities. So that is the reason why I introduced here. And also another project team is Bone Science team. So they making they made 3D scanning machine for bonsais. So they are trying to apply that technology, 3D scanning machine, to bonsai archivists or online trade or so science to evaluate the beauty of bonsai. And this is another very great project. And they are now they are collaborating with Saitama Omiya Bonsai Museum. So that is Digital Bonsai Museum. So if you are interested in Digital Bonsai Museum, please check this QR code. So also here, Own Fit project QR code is here. So please check. And so Kousuke making such entrepreneurial communities to support student initiative activities. And here is a summary of entrepreneurship education. So entrepreneurship. So what is entrepreneurship? So that title is what is entrepreneurship education? Entrepreneurship education is not business training or not business education, but very focusing on entrepreneurs' competencies, certain behaviors, and in the education program, we cherish student initiative activities, and we connect to that activity to new value creation for our society. So this is summary. And lastly, let me introduce Kyushu University activities regarding entrepreneurship education. So, Kyushu University show Vision 2030, and Kyushu University showed 8 visions. So vision number 3 is regarding education. And the Kyushu University describing regarding entrepreneurship education in that document, like incorporate problem solving and value creation education in all curricular, or strengths and industry and industry connection and entrepreneurship training, like that. And so Kyushu University describing about entrepreneurship education in their 4th midterm goal and midterm plan, such as to conduct self-examination and evaluation of entrepreneurship education and making improvement based on the result. So Kyushu University, QREC, provides structured entrepreneurship education curriculum. And that curriculum is a sub-major curriculum with entrepreneurship certificate. And so we collaborate with any other department in Kyushu University. So any schools or student or any
grade, any school year student can join a Kousuke program. So we provide 30 plus courses every single year here. So, and we also supported 40 plus student teams every single year. So to support student initiative programs, and around 15,000 students every single year. Kousuke, that student can join our education program. So this is Kyushu University's activities. So the Kyushu University, as a leading university of entrepreneurship education, we organize, Kyushu University organize 18 universities in Kyushu and Okinawa area, and making consortium to create a startup ecosystem. So it's called Parks. So that Parks vision is collaborate with Asian and Oceanian countries to collaborate with other Asian universities, and making a very good environment for creating startups. And also in their mission, Parks has a working group for entrepreneurship education. And so in the working group, we disperse students to other Asian countries and collaborate with other universities, and making entrepreneurship education program collaborate together. So if you are interested in this activities, please check Parks website. And if you are interested in that collaboration, because here today there are many Asian countries, Asian peoples or Oceanian peoples. So this is a very good opportunity to making a network. So if you are interested in these activities to collaborate with each other, so please check, please contact us. And also here is the last announcement. So every single year we have international symposium on entrepreneurship education in Asia at Fukuoka, Japan. So next September, we have this symposium, and we invited we invite many great professors from European countries like London University, or here Nanyang Tech University in Singapore, and also from US or other European countries. So there are many great professors or educators are coming and discussion about entrepreneurship education. So if you are interested in entrepreneurship education, please join us. So here is, now we are doing call for abstracts. So the deadline is June 8th. And so please check QR code here. And finally, this is contact information. So if you are interested in entrepreneurship education in Kyushu University or Parks or something, so please contact us. So this is a very good opportunity to collaborate with starting new collaboration. So thank you very much. So that's all. Thank you. はい、金子先生、ありがとうございました。時間、ちょうどですね、10分ぐらい余っておりますので、ここからですね、Q&A セッションに移りたいと思います。オーディエンスの方々、もしご質問とあればですね、こっちのチャットボックスに、質問をお送りいただければと思います。通常ですね、時間がギリギリのところで質問が殺到するということがあるので、できるだけ早めにですね、送っていただくと答えていただけるかなと思います。早速一つ質問が来ていますね。英語で来ています。Thank you for your nice talk. I have some questions. Want people who don't yet have ideas for solving social problems and up not being able to do anything even if they receive entrepreneurship education というような質問ですね。
うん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 。これは、ああ、うん。That is very, うん。tough question. そう、いや、うん。すそう、これは日本、これ岡田先生ですかね。英語の方がいいのか、日本語の方がいい日本語でのか。お答えいただいて問題ないかと思います。はい。はいはい。えっ質問の意図としては、そのアントレプレナーシップ教育を受けてなかったとしても、なんかその、あ、今、下の方にちょうあ、ど出ているようなことを、はい、そうですね。うんうんうん、そういうことですね。はい。受けてなくても、何、うんうんうん、何もできなくなってしまう。はい。えそういうことですね。社会課題、そういうこと、わかりました。僕、理解できました。つまり、何ですかね。なんかその社会課題のアイディアとかがない状態でアントレプレナーシップ教育を受けても、なんかなかなかそういうことができないんじゃないかっていうことですかね。はい、はい。えっと、そうですね。これ、何ですかね。アントレプレナーシップ教育の、どういうステージ、何ですかね。多分、なんかそのレベル感みたいなのが多分あるのかなと思っててですね。例えば、全くまだ自分がこう、どうやりたいとか、どういうふうなことをやりたいとかがわからないところ、ところの人とか、もうすでにこうアイデア持ってますっていう人とか、そういうのがあるかなと思うんですけど、QREC のプログラムでは、何ですかね、一番最初の最初はですね、自分がどうありたいかっていうそのキャリアプログラムに近いようなそういう内容のことをやるんですね。つまりそのスチューデントのイニシアティブをこう主体性を何ですかね、僕ら大切にしてるんですけど、スチューデント学生自体が自分が何をやりたいか主体的にやりたいかっていうのが全然わからないっていう状況っていうのがなんかすごくこう多い学生さんもいるので。まずは自分が本当になんか主体的にこうやりたいこと、将来どういうふうにありたいのかっていうのを自分らしさみたいなのを起点に考えていこうみたいなプログラムがもう最初の最初なんですよね。なのでなんかすごくこうキャリア教育とかに近いようなところから始めていって、でそこで自分がこれは自分は結構主体性を持ってやれそうだって思うものが見つかったらそのアクションをこうやっていくような、そういうカリキュラムにつなげていっているようなところがあるので、なんですかね、多分どの段階でどういう教育を受けるかっていうのはきっとその通りだと思うので、アントレプレナーシップ教育ってなんか多分すごい広いステージがあって、なんですかね、その最初の最初は多分そういうなんか自分を見つけるというか自分のありたい姿を見つけるところからすごい上のレベルのところまで行くとそういう本当に社会実装をしていくみたいなところまで長くこうカリキュラムが用意されているのでそれそうですね、これを見せながら言った方がこれですね。すいません。これがそうですね。このストラクチャード、カリキュラムと言ってた、こう体系的なプログラムみたいなので、ここのエントリーレベルですね。ここのところがそれに当たるようなところで、もうこの辺に行くと、その社会実装とかにすごい近いところまで行くみたいな、そういう、なんですかね。なんか、感じですかね。はい。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。私も少し似た質問を持っていたんですけども、そのまさにはい。アントレプレナーシップっていうのは、
なかなか教えられないこと、つまり非認知能力が主体であるので、っていうところ、結構同意できるなと思ったんですね。私も大学院でリーダーシップ教育やってたことがあって、かなり近いところがあるんですよね。で、そこで私も質問したかったのは、具体的にどんな講義とか、ゼミとかやられるのかなというのがあって、それがまさにここにあったこのストラクチャードというところだったんだなと、今聞きながら、伺いました。はい、すいません。それをちゃんと説明しておけばよかったですね。プレゼンテーションの中で。申し訳ないです。質問していただいてありがとうございます。はい、ありがとうございます。最初の方はかなりキャリア教育に近いものだということを、先ほどお答えいただきました。で、今2つまた質問が来ているので、先にじゃあこの下の、先に下のこの日本語で来てる方から来て答えやすそうなので、いきたいんですが、欧米と比較して、日本で起業家教育を実施する上での課題、また強み、そうしたものはあるでしょうかという質問です。そうですね。これ英語のやつと一緒ですね。多分なんですかね。やっぱりその国によって、その状況とかカルチャーとかがやっぱり違うので、一概に同じようなアントレプレナーシップ教育を同じようにできるかっていうと、なんか違うかもなとは思ってるところはあるんですね。で、なんですかね、難しい点で言うと、まだやっぱりこういう教育の認知が広がってないかなとも思うので、なんですかね、例えば僕の場合だと大学でアントレプレナーシップ教育をやってますみたいな感じだと、人を起業させるための教育ですかみたいな、なんかそんな感じの、最初のビジネスの教育ですかみたいな感じの、なんか理解をされてる先生、いろんな人たちもいて、いや、そうじゃないんですよねみたいな話をするときになかなかなんですかね、まだ認知がこう広がってないなっていうのはあって、こういうところで講演させてもらってこう認知を広げていけるっていうのはすごくいいなと思います。大学の先生の中でもキューレックはビジネスの教育をやってるんですかって言われる先生もいらっしゃるので、いやそうじゃないんですよねっていう、そういう理解のところですね。あと強みっていう意味ではですね、僕日本の教育システムってすごいなと思ってて、いろんな国と比べて何ですかね、すごくこうしっかりなんか何ですかね、その文部科学省のなんかプログラムってなんかしっかりこう教育しているところがあるので、一気に変われるんじゃないかなと思うんですね。ベースのその教育システムってすごくこうしっかりしてるので、今、文部科学省もそこでアントレプレナーシップ教育を小学校、中学校、高校、大学含めて、あと障害学習も含めてこうやっていこうとしている中で、今そういうところにこう力を入れているところがあるので、もし理解が進めばですね、現場の先生も含めて理解が進めば一気に変われる、なんかその土台、システムがちゃんとあるので、そういうところでは希望を持ってたりもします。今の質問にもきっと関連すると思うんですが、英語で来てる部分ですけれども、まさにアントレプレナーシップ教育をやるにあたって、これを大学でやる、企業か塾的なものがですね、ビジネス界隈ではたくさんあると思うんですけど、それを大学でやる、例えばアドバンテージとしては何があるでしょうという質問も来ています。はい、何ですかね、やっぱそのアントレプレナーシップ教育をどういうふうにこう捉えるかっていうところだと思うんですけど、例えば何ですかね、その起業家育成塾は起業家育成塾でいいと思うんですけど、やっぱりこの九州大学、文科省も含めてこうやってるのは、How to で起業するっていう、そういうのとはまた違う、何ですかね、社会で生きていくための能力、社会に価値を創造するためのこう能力みたいな形で、やってるので、多分 How to 企業塾とはまたちょっと結構違うかもしれないなと思ってて、でそういうところをこうそういう能力みたいなのはもちろん大学じゃなくて小学校とか中学校とか高校とかでもそのカリキュラムに応じてそういうことがやれると思うんですけど、大学でやるっていう意味は何なのかっていうところで言うとですね、やっぱり例えば大学ってやっぱりこう研究とかをこうやってたりする、最先端のテクノロジーとかをこう扱ってたりとか、最先端の社会課題とかにこう触れてたりとか、そういう教育の中で
そういう最先端のテクノロジーを使ってどう社会に、価値を生み出していくかとか、すごく最先端な、その社会課題、社会問題で普段他の人がなかなか気づきにくいっていうところとかを大学のトピックとかでこういろいろ扱ったり、見たりする先端的な、すごくクリティカルな社会問題とかに触れたりとか、そこでどう社会課題を扱って社会に価値をこう生んでいくのか、そういう人たちの問題、社会課題を解決していくのかみたいなところが大学で、価値創造という文脈でアントレプレナーシップ教育をやる一つの、意味でもあると思いますし、それがまたその何ですかね、個人のその生きていく力にもまたそれがつながるということもあると思うので、大学でそういうことをやる意味っていうのは、すごくあるんじゃないかなと個人的に感じてます。大学の先端的な知とかですね、技術とかとの接合がしやすいというところにアドバンテージがあるということ。はい、ありがとうございます。最後、時間が来ております。一つだけ最後に来ている部分、質問を取り上げたいと思います。先ほどの岡田先生からですが、アントレプレナーシップ教育の成果、具体的にはどのよって評価されているでしょうという質問で、その下に書かれているのは、文科省の育成事業で S 評価でなかった点、どういったところが原因だったでしょうかという質問です。最初の、何ですかね、評価は本当に難しいなとは思いますね。何ですかね、今、九州大学で、やってるその評価の方法は、その国際的なその研究で、何ですかね、使われてるそのアントレプレナーシップのコンピテンシー、さっきちょっとこう話とかをちょっとさせていただいたヨーロピアンコミッションが作っているアントレプレナーシップのコンピテンシーの話とかですね、辺の、これですね、これって評価項目みたいなのもちゃんとこう用意されてて、いろんなアントレプレナーシップの教育で、その評価をするための、フレームワークであったり、クエスチョンネア、アンケートであったり、そういうのがこう用意されているので、それをこうピックアップしながら、なんですかね、九州大学で授業を受けた前と授業を受けた後で、どうその学生のそのコンピテンシーが変わったのかみたいなのを評価、はしているんですけど、これはその何ですかね、これで、その本当になんかその、教育が効果があるかっていうところは、そういった今やり方だけ、そういったやり方をやってるんですけど、もっと他にもいい方法があったら僕らもなんかやっぱり知りたいなと思ってて、なかなかその、なんですかね、テストで100点取るとかそういうもんじゃないので、なかなかこう評価が本当に難しいなと思いますね。で、あと、エッジネクストの話ですね。そうですね、アントレプレナーシップ教育、すごくこう頑張ってたけど、S 評価ではなかったっていうのは、これ、実は僕自身はですね、4年前にこの QREC に来たので、実はエッジネクストに関わって、なくて、何ですかね、S 評価になった理由がちょっと僕も、実は分かってないっていうのが、もうこの答えではあるんですけど、これね、どうなんでしょうね。なんか多分、何か文科省にとってちょっとこう足りてないとか、ちょっと不十分なんじゃないかっていうところがあったのかもですね。はい。すいません、なんか僕自身も答えきれなくて申し訳ない。そう、これはね、これはね、それはね、あるかもしれないですよね。何件、ちょっとエッジネクストの、何ですかね、評価方法がどうだったかっていうのは分からないんですけど、今、そのエッジネクストの後継でやられているスタート事業に関しては、何ですっけ、ちょっとそこのところが、文科省さんも、多分なんかいろいろお考えあっての、ところで、KPI をちょっと分けて考えられてて、
そのスタート事業、さっきパークスっていうのをちょっと説明しましたけど、そのスタート事業の中では、企業支援グループとアントレプレナーシップ教育グループがあって、企業支援グループの方はですね、KPI として何件起業したかっていうのが定められてるんですけど、教育グループの方はですね、KPI としてそれが何件起業したがなくなってて、どっちかっていうと、どれぐらいの人数にそのアントレプレナーシップ教育を受講できましたかみたいな感じにはなってるので、ちょっとずつそういう考え方も、変わってきてるのかもしれないですね。昔はやっぱりアントレプレナーシップ教育とその企業数を結びつけようとする、確かにそういう動きもなんかあったような気がしますけど、だんだん社会の状況とかに合わせて、そういうのも変わってきて、世界の状況に合わせてですかね、変わってるのかもしれないなと思いました。はい、ありがとうございます。それでは、ですね、少しだけ時間を超過してしまいました。すみません、ありがとうございます。それでは、金子先生のご講演、これで終わりにしたいと思います。本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは、マイクを事務局にお返しいたします。金子先生、田中先生、ありがとうございました。最後に事務局用にご案内させていただきます。まず、次回のブラウンバックゼミのご案内です。次回は来週4月23日水曜日、12時10分より九州大学行動研究院の運営班准教授より、人とロボットが構成する社会のための理論的設計と題し、講演を実施いたします。